Sou, da probéiere mer mol erëm. Fir d'éischt mol Salut léif Gamerfrënn, hei ass de Virus an zesummen zocke mir Tekken 7. Ech hunn dat Spill eréischt säit gëschter. Ech hu mer haut am Saturn kaf an der Stad. Jo, ech hunn nach net sou vill gespillt. Ech hu scho bestëmmt säit iwwer 10 Joer kee Kampfspill méi gespillt. Also net wonneren, datt ech zimmlech schlecht sinn. Ech hat gëschter och just bëssen de Story Mode probéiert, am Offline Modus den Arcade Kampf an hei den Training an da bëssen online géint richteg Géigner an natierlech do hunn ech natierlech méi verluer wéi gewonnen, wat och normal ass. Natierlech wann dann hei een ass deen wëllt géint mech zocken hei online, einfach Bescheed soen an de Kommentarer oder mech am Facebook uschreiwen. Och wann dir de Video am Nachhinein gesitt, schreift mech privat un. Da kënne mer eng Kéier online sou live géinteneen kämpfen. Ma haut hunn ech wëlles bëssen online ze zocken géint richteg Leit. Maache mer e Ranglistenspill. Jo, maache mer sou. Suche starten. Ech hat scho virdu e Livestream gestart, ech hat och direkt en Zuschauer, mee natierlech mat menger anerer Internetverbindung kanns de Livestream praktesch sou gutt wéi vergiessen. Jo, dass hu ech Livestream ofgebrach fir dann iwwer Handy ze fueren, well do awer den Upload bësse besser ass an hu ech gemierkt, jo, krut een Abo, zack, een Abo manner. Ja, so ass dat eben. Ähm, so spille mer mam Paul. An da kucke mer, wéi ech mech sou online schloen zesummen. Natierlech erwaart net ze vill vu mir, well ech sinn et gewinnt. Awer do ass Training, et ass nach keen Online Géigner. Ech muss natierlech déi Kombinatioun e bësse léieren. Ech kann se net all beieneen. Dat ass souvill, du kanns souvill maache vu Kombinatiounen. Oh, een aus Russland. Okay. Stëmme mer mol do zou. Sou, deen dat do, oh dat ass mol net sou gutt. Sou vill Kämpf huet dat lo och net gewonn. Mee wéi gesot, du du klëmms jo, wéi ech dat do verstinn, du klëmms jo mam mam Rank, dann hues du och méi schwéier Géigner. Dat do also, dat huet jo nach näischt ze soen. Dat huet, ech hunn hei 5 KYU, keng Ahnung wat dat bedeit, an dat anert huet 4. KYU, vläit ass dat sou eppes wéi eng Liga, ech weess net. Vläit wann een dat weess, schreift et an de Kommentarer, sou léieren ech bäi. Wéi gesot, sinn am gaangen ze léieren nach. Round one. Fight. Oh. Oh, verluer. Round two. Fight. Bin halt fir d'éischt op 3 ass. Eetel fir hatt oder heen. Sascha heescht deen. Hatt ass en heen. Ja. Round 3. Fight. Ah. verléieren. Jo. Also zweet fir hatt, oder fir heen, fir de Sascha. Okay. Wéi puer Kombinatiounen ze maachen. Nee, et geléngt mer net sou. Ech kréie voll déi Schläif. Ja. Probéiere mer Revanche. Sou. Revanche-Kampf verlangen. Ech mengen deejéinegen, deen elo grad géint mech gewonnen huet. Mol kucken, ob deen drop ageet. Nee, ech si fir dee wuel ze schlecht. Sou, da gi mer eis bëssen opwiermen an siche mer eis en anere Géigner. Dat dote Kombinatioun. Ech si och an enger Fighting Grupp zu Lëtzebuerg. Déi eenzeg Fighting Grupp, ech mengen et gëtt keng aner soss. Do hunn ech mech direkt ugemellt, wou ech mir d'Spill gëschter kaf hunn, fir natierlech bei Gläichgesinnter ze sinn. Oh, een aus Däitschland. Nee, net ënnerbrach. Keng Ahnung firwat. So ass ze lafen. So ass hier. Dat muss muss zweemol hannerenee sinn. No ënnen. Dann kann ech no ënne réckelen. So, an dat selwecht Contraire no uewen. Der folgende Spieler, ah, den huet eppes gemaach, mäi leschte Géigner. Okay. Du Knäppchen. Mateneen de Quadrat an den, also de Véiereck an den Krees, dat gëtt dat doten. Ja, dat doten. Dat ass och net schlecht. An den äh, X an den Dräieck beieneen. Dat, dat gëtt, dat gëtt dat doten. Ja. Was ass den Ënnerscheed tëschent dem X an Eng? Ech drécken déi Knäppchen net richteg, dat kann och sinn. Oder dat gëtt et guer net. Dat kann och sinn. Nee, dat ass falsch. So. Ja, so. Nee, dat ass falsch. Dat ass falsch. Dat, dat ass net dat, wat ech wëll. Ja, das mein das so. Ja, das keen, dee géint mech wëllt spillen. Hätt ich sech an der Fighting Grupp nofroen. Ah nee, ich kann lo d'Kombinatioun net nokucken, wann ech um gaange sinn ze sichen, well da soss brécht den äh, d'Sich of. Ja, dat wëlle mir jo net. Ech wonnert, datt elo kee méi fënnt. Oder kann dat leien? Sinn se elo schonn all um 10 Auer schlofen? Dat gleewen ech och net. Ech kuck mol wéi d'Qualitéit dann ausgesäit um Youtube. Ah, natierlech net extra. Awer, awer ëmmerhin besser wéi elo mam WLAN. Also wéi mam mengem, mat mengem DSL. So. Ah, ech giff sou gär Kombinatioune kucken, mee ech ka lo net. Oh, do ass een deen e weidere Géigner. Sou, da kucke mer wéi mer eis schloen. Wéi gesot, erwaart net ze vill vu mir. Well ech hunn d'Spill eréischt säit gëschter an ech hu schonn säit zënter iwwer 10 Joer kee Kampfspill méi gemeet. Okay. Hm. Okay, go! Ah, mein Gott. Okay. Keng Chance. KO. Round 3. Fight. Perfect. You lose. Revenge. Get ready for the next battle. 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 Round one. Fight. KO. Round two. Nee, nee, net nach eng Kéier géint déi selwecht Persoun. Okay. Keng Chance. Nee. Net eng Kéier. Okay, probéiere mer déi Kombinatioun, déi ech nach sou am Kapp weess. Ah, mee dat ass eng. Okay, dat ass si do. So. Okay, ech mengen, elo beherrschen ech dat doten. Ja, elo ass dat net méi duerch Zoufall. Dat doten. Ja, dat ass guer keng Kombinatioun. Okay. Ech muss ausprobéieren. Dowéinst bësse Verständnis, datt ech net sou gutt spillen. Wéi gesot, ech hunn d'Spill eréischt säit gëschter. Ech hunn nach net dee Reflex dran. Ech mengen ech gi kucken wou iergendwou en Turnéier ass. Do sinn ech komescherweis Drëtte ginn. Do do hunn ech déi éischt Ronn gewonn, dat war och e Beginner, wahrscheinlech en Ufänger. D'zweet Ronn hunn ech verluer an do sinn ech an d'Verléiererronn komm. Ech hunn esouguer do gepackt an d'Finall vun de Verléierern ze kommen an esou sinn hunn ech mech da fir déi grouss Finall qualifizéiert an sinn do jo Drëtte ginn am éischten Turnéier. Wéi spillt een iwwerhaapt géint e Kolleg? Kucke mer dat eis mol direkt un. Online, offline. Wou muss een iwwerhaapt higoen, wa ee wëllt géint e Kolleg spillen? Ist doch ich schon nun online? Sitzung erstellen. Sitzungen suchen. Gleich. Ja, mee dat geet jo guer net. Zum Beispill, wann ech wëll géint eng bestëmmte Persoun spillen. Wéi fënnt een déi? Dat weess ech vläit. Dat weess ech vläit äh, an der Fighting Grupp nofroen. Do sinn der bestëmmt vill déi Tekken spillen. Mol einfach alle, einfach fir ze kucken. Suche starten. Zum Beispill lo e Kolleg vu mir giff lo eng Sitzung starten. Ja, mee do ass alles Mischmasch. Stei. Komm, wiele mer einfach iergend eng Sitzung. Ah, mäi Kapp hënnert. Okay, ähm. Gi mer einfach hei ran. Kampf im Gange. Ah, ich komm mal vir, dass ähm, na, das schued, dass da net kanns nokucken. Guck mal, die sind am Gangen. Du kanns bestimmt nokucken, mee da musst du dech bestimmt am Viraus umellen. Jo, wonnert mech, dass lo, dass ech lo am Moment keen Zuschauer hunn hei op mengem Livestream. Ech hu e puer Links gepost gehat. Macht ist alles. Okay. Du bist dran. Bestätige den Knopf. Okay, wéi maan ech dat? Du bist dran. Bestätigen, um fortzufahren. Okay. Dat heescht, ech bin elo bestëmmt géint de Gewënner. Welcome to the King of Paul Phoenix. Ah, ech ka souguer wielen. Dat ass bestëmmt den Loser oder deen nei erakënnt, deen däerf wielen. Ah komm, kämpfe mer hei. Okay, d'Fënster sinn zou. Okay. Mol kucke wéi ech mech schloen. Oh, do. Alexein. Wien ass dat iwwerhaapt? Alexein. Kanns mir soss soe wie s de bass? Bass du den Alex Hinnen? Newcomer an der Fighting Game Grupp. Keng Ahnung wien dat do ass. Dach, vläit bass du den Admin vun der Fighting Game, also vun der Admin Grupp, net Admin Grupp, Fighting Grupp Lëtzebuerg. Jo wéi gesot, ech hunn d'Spill réischt säit gëschter kaf. Vläit wa ee mech gesäit kämpfen, kann een Aakriibs dovunner kréien, well ech sinn alles anescht wéi gutt, mee ech sinn interesséiert dat ze kënnen. Ech kann och nach net sou vill Kombinatiounen. Oh, okay. KO. Round 2. Okay. Ja, mir spills ja. Schon vläit zënter ähm, zënter iwwer 10 Joer, wou ech bestëmmt keen ähm, kee Kampfspill méi gespillt hunn. KO. Hm. Okay. Sou am Gaang ze léieren, puer Kombinatiounen, mee sinn der esou vill hunn ech gesinn. Okay, lo hei online kanns du net einfach sou Start drécken, wéi wann s géint Computer spills. Äh. An dann. Hm, okay. Ja. Wann s schon hei bass, gëff mir en Abo, dat giff mech mega freeën. Ech wäert méi oft Tekken streamen. Ok, ech hu lo verluer. Wéi, ech gouf entfernt, a wisou? Kann dee mech net leiden? Ech kommen och eng Kéier op Wéini ass den nächste Gaming Café? Ech weess dass ech weess dass dir do oft Fighting Game spillt. Ech kommen eng Kéier nächst Kéier laanscht an dann zocke mer eng Kéier géinteneen. Oder hei iwwer online, dat geet och. Sou, ah komm, maache mer online. Ech wëll einfach e bëssen zock online zocken, obwuel dat vläit net gutt ass fir mech, dass ech mol besser ze léieren hunn wéi richteg Kombinatioune mécht, mee ech hunn einfach Bock drop, einfach sou online einfach sou drop lass an da muer probéieren ech da géint de Computer anstänneg Kombinatiounen hierzekréien. Ech hunn awer e puer scho geléiert. Do ass schnell lafen. Do kritt ech mol bësse besser hin. Nee, dat war net. Ech wäert mir och puer Tutorials ukucken um Youtube fir puer Tipps. Ah. Ah, dat ass kee Problem. Muss jo net äntweren. Ah, du spills guer keen Tekken. Wat wie bass du iwwerhaapt? Hues de drop geäntwert? Ech war och schlecht, déi sinn ech. Ah, du bass den, den Admin. Okay. Also den all Was hieß den Numm méi genau? Apps mat all. Oh, 3 Zuschauer. Hm. Okay. Ech froen eng Kéier, war iergendeen, ech hat jo e Beitrag gemeet am Fighting Lëtzebuerg Grupp, also déi gréisst Grupp vu Lëtzebuerg, mengen gëtt keng aner, Dir hutt jo do proposéiert gehat, ech hunn do nach net geäntwert, dat wäert ech maachen deemnächst, Dir hutt jo do proposéiert gehat hier an den, hier an den Discord mengen ech, fir do ze, wann ech mol eng Kéier Géigner géif sichen, datt ech dann do kann ee sichen, fir géinteneen ze kämpfen. Wéi gesot, ech sinn nach net sou gutt. Hunn d'Spill eréischt säit zënter zënter säit gëschter a virdrun hunn ech säit zënter 10 Joer kee Kampfspill gemeet. Also net wonneren, wann ech nach net sou gutt sinn. Ah, deen ass zwar laang um gaangen ze sichen fir Géigner. Vläit muss ech d'Sucheinstellung änneren. Déi do Kombinatioun vun ënnen. Ech giff gär, kuck mol, ech giff gäre sou gären duerchkucken vun den Kombinatiounen, mee da geschitt dat. Da gëtt et sich ofgebrach. An dat wëll ech jo net. Awer huele mer déi do Kombinatioun. Pounsch mat der Verhal. So. Da geet deen eens fir op d'Säit. An dann, an dann X an Dräieck, wat ass dat do? E Géigner aus England. Okay. Oh, gouf ënnerbrach. Schued. Hm. So, warte, ich mach mal och. Ich muss vielleicht och Reklam machen am Discord. Dat ass jo dat selwecht wéi dat do. Dat ass jo dat selwecht wéi L1 oder no hannen an dann Dräieck, Véiereck. Dat ass jo genau déi selwecht Kombinatioun. Salut Rexem. Rexem, dat ass dach dem Ismir säi Brudder, nee? Ech mengen... Bass du dem Ismir säi Brudder? Oder bass vläit den Ismir selwer? Ech mengen, nee. Dach, Ismir säi Brudder. Ok, cool, dass de och dobäi bass. Mee ech warn dech scho vir. Ech mengen, du bass dee, dee sou gutt ass am Tekken, hunn ech mol esou matkrut, dee sou op Turnéiere geet. Ass et Tekken? An natierlech, wann s du mech da elo nokucks beim, wéi ech hei kämpfen, Ech hunn scho virdrunner deen anere virgewarnt, et kann een Aakriibs kréien. Also ech sinn nach net sou gutt, ech hunn d'Spill eréischt säit gëschter an ech verléiere méi online. Ech hunn och e bësse gëschter e bëssen Story-Modus gemeet, e bëssen offline géint de Computer. Jo. Mach mal keine Angabe. So, machen wir so. Ja. Ja, wie gesagt, im Moment, zumols wann ich online spielen, schneide ich ziemlich schlecht of. Sinn am gaangen ze trainéieren, ech hunn och wëlles regelméisseg spillen, fir datt ech iergendwa e bësse besser ginn. Well et gëtt Zäit mol eppes Neies unzefänken, wéi nëmme FIFA oder Rennspiller. Nicht gutt, probéiere mer mat Kampfspill, mat engem Kampfspill. Hunn ech mer Tekken rausgesicht. Sinn direkt an är Grupp rakomm vun vun Fighting Grupp Luxembourg. Oh den Italiener, seng Verbindung ass schlecht. Nee géint dee spillen ech net. Jo sinn ech direkt an déi Grupp rakomm an do krut ech direkt proposéiert, ech hunn se nach net all gelies d'Kommentarer, ech krut souguer proposéiert fir an den Discord ze kommen an do kann een da froen fir Leit fir géint deenen ze kämpfen. Ech mengen ech géif souwisou d'Schläif kréien. Ech hat mech schonn éischter bei de bei dir virgestallt. Jo, mir hunn eng Kéier matenee geschwat, dat war am Gaming Café. Jo, sinn deen, kee Problem, kucke mer et trotzdem, maan grad Tournoi online. Jo, ok, am Tournoi hunn ech souwisou keng Chance. Wéi gesot, erféier dech net. Net datt, wann s de mech nokucks, da léiers de schlecht vu mir. Mee wéi gesot, mee ech hu schonn héieren, du wäers e ganz gudden Tekkespiller, hunn ech schonn esou matkrut gehat. Ech kann och scho puer Kombinatiounen, wéi dat do, Dräieck, X an dat doten, Véiereck, Rondel. Nee, dat ass falsch, ech man sou, jo. An dat doten. Nee, dat ass falsch. Sou. Kanns du mol däi beschte Combo weisen? Mäi beschte Combo? Wat ass mäi beschte Combo? Ass dat do e Combo? L L1 an e Rondel. Oder wann s muss puer Knäppche beieneen drécken. Ah wat elo nach e Match. Ähm England, komm probéiere mer mol. Hien huet zwar e schlechten In Verbindung gesinn ech. Mee probéiere mer trotzdem, soss kommen ech ni drun. Wat e Combo, dat do kennen ech. Wart mol, dat doten. Ass dat e Combo? Combo heescht jo Kombinatioun. Ech si umgaangen Combo ze léieren, mee sinn der esou vill. Ech hu letzte gedréckt, d'Lëscht gekuckt, mee da sinn der mega vill. Déi kann ech nimools an eng an enger Kéier léieren. Souwisou zweifelen ech Op iergend een d'Comboen all auswenneg kennt, ech weess net. Wanns du et kanns, so mir et, oder deen aneren, den Admin vun der Fighting Grupp. Host hat sich abgemeldet, Sitzung ist nun geschlossen. Jo, egal wat, komm awer nach eng Kéier. Ok, nach 5, 4 oder 3 oder, maache mer esou. So. Ech kennen Combos, mee net vun Pol. Am Ufank verhältst du der puer. Jo, dat sinn ech umgaangen ze probéieren. Jo, du léiers Combo no an no. Also du mëss Hëllefsbutton. Wat ass Hëllefsbutton? An dann mat der Zäit léiers de ëmmer méi bis wann s du se all kanns. Ah dat heescht du kanns se elo alleguer. Also elo. Welcome to the King of Iron, Paul Phoenix. Jo, dat si jo um gaangen ze léieren, déi einfach, déi einfach ze drécke sinn. An da muer hunn ech och wëlles bëssen ze zocken an do wäert ech mir, also géint de Computer, an do wäert ech och versiche puer Combos rëm weider ze léieren. Oh, dat do ass och cool. Wann zweemol no riets dréckt, da leeft en an dann direkt schloen. An een Tipp wier et kee Spiller dee manner wéi 3 Bars huet, well déi laggen ëmmer. Ok, ech kann déi meescht mat mengem Charakter. Jo, natierlech kann ech mer och virstellen. Ech kann mer virstellen, ähm, äh, dass och deemno wéi Charakter een huet, dass déi äh, och aner Fäegkeeten hunn. Get ready for the next battle. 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 Ja, cool. Wann den nächsten Gaming Café ass, ech mengen ech si jo och an där Video Games Grupp, do wäert dat bestëmmt stoen an ech si jo op hirem Server vum Discord. A wann ech do Zäit hunn, kommen ech op jidde Fall. Wou ech fir d'letzt do war, do hunn ech mech nach net sou fir Kampfspiller interesséiert, mee elo op eemol hunn ech geduet, komm probéier mol eppes anescht wéi nëmme Fussballspiller oder nëmme Gran Turismo. Jo, do ass dozou komm, datt ech mir mir iwwerluet hunn, bëssen Tekken, also iergendee Kampfspill ze probéieren an ech geduet, Tekken 7, dat wär jo eppes, dat ass jo bekannt dat Spill. Oh, hat huet fir eng Pistoul. Kann hat och domadder schéissen. Round one. Fight. Yes. Okay. Déck witzeg. Ech och. Dee beschten Moyen ze léieren ass offline mat Kollegen. Okay. Oder géint de Computer, denk ech och. Fir iwwerhaapt d'Knäppcher, d'Buttons mol kennen ze léieren. Okay. Ach nee. Dat ass déck witzeg. Ech mengen deen aneren, deen Admin huet mir geschriwwen, am Ufank war en och schlecht. Oder den Rexy, hien huet dat schonn geschriwwen. Nee, esou schlecht wéi ech, ech mengen, kann ech mer net virstellen, datt dee genau esou schlecht am Ufank war wéi ech. Guck mol, ech mengen nëmmen. KO. You lose. Isn't it past your bedtime? Muss dich schon ins Bett. Hm. War meng Revanche. Du schütz dech wanns de nëmmen no hannen häls. Ah jo, iwwerens, wéi geet d'Blocken? Weess de, dass een, ech weess net méi, wéi Spill war dat, dat war, ech hunn eng Kéier Dragon Ball gespillt, scho mega laang hier, an do konns de Attacken ofwieren, weess de, sou man, also bei Dragon Ball, wann ee Dragon Ball kennt, dat geet bestëmmt och bei Tekken, mee ech weess net wéi dat geet, weess de, sou man. Oder ass dat was mengs, du schütz dech wann s de nëmmen no hannen häls, dat heescht ech muss dann no lénks goen fir mech ze schützen. New challenger. Oh. Okay, oh, ich kann gleich méi liesen. Jo. Okay, dat heescht, ich muss dann brauch nëmmen no hannen ze goen. Okay. So. Okay, ass déi dote gutt? Initiate. Echt gutt. Mir kënnt vir wéi wann ech nëmme mat Pro-Gamern ze dinn hunn. Okay. Round one. Fight. Well eis bis schütze mee ech muss eens déi Chance kréien. Okay, no hanne kann ech lo net méi. KO. Round 2. Fight. Ah, direkt voll. Oder sinn ech et? Keng Ahnung. KO. Okay. Round 3. Fight. Ei, wat fir ee Leck. What the... Wie unfair. So. Okay, ich muss do hannen. Ich muss drun denken. KO. Okay, KO. You lose. Nee, ech, ech mengen, ech maachen elo fir elo Schluss. Ech probéiere muer e bëssen ze trainéieren, éier ech online ginn. Bësse géint de Computer an dann kucke ech mer e bëssen d'Lëschten un vun den Attacken. Ech mengen, ech kucke mer och e bëssen Tutorials un op Youtube, wat fir eng Tipps et ginn. Oh, VR-Modus ass cool, dee géif ech och sou gär probéieren. Ech mengen, dat probéieren ech och muer an da weisen ech dat op Youtube, wéi dat wéi dat ass mam VR-Brëll, well ech hunn ee VR-Brëll, oder VR-Headset. An da kuck ech, wéi dat ass. Majo, dat hunn ech souwisou och wëlles. Muer géint de Computer, fir haut ass Schluss. An jo, dat do huet jo kee Wäert. Ech hunn einfach just online gezockt, well ech einfach sou drop Bock hat, egal ob ech verléieren oder gewannen. Mee muer spillen ech géint de Computer, da léieren ech mer e puer Attacke bäi. A muer maan ech de VR-Modus, VR-Modus. Majo dann ass lo Schluss. Wann dir schonn do sidd, abonnéiert mech, doriwwer wär ech frou wann mäin Channel kinnt bësse klammen. Jo a fir de Rescht soss bis eng aner Kéier, vläit rëm op mengem Youtube Channel an bei iech an der Fighting Grupp. Dat ass cool dass sou eppes gëtt. Soubal ech mer d'Spill kaf hunn, jo gëschter, sinn ech direkt an där Fighting Grupp rakomm, well ech weess, ech hunn drun erënnert, et gëtt jo esou eng Fighting Grupp zu Lëtzebuerg. Hunn ech direkt profitéiert an ech muss mer dee Beitrag liesen, well ech hu gemierkt, ech krut kommentéiert, ech muss mer déi Kommentare liesen. Ok dann, allez dann bis demnächst, ciao. A vergiesst net ze abonnéieren an ee Like ze ginn um Video.